Чӑваш чӗлхи фильма ӳкерни тӗлӗнмелле пархатарлӑ ӗҫ. Ытти ҫӗртре пурӑнакан чӑвашсемшӗн те. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак фильма курнӑ чухне аслисем те, ачасем те, паллах, питӗ тӗлӗнсе, интересленсе, мӑнаҫланса лартӑмӑр. Тӗлӗнмелле пуян содержаниллӗ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ фильм. Пирӗн тӑван чӗлхе тӗлӗнмелле илемлӗ, капӑр та тетпӗр, ҫепӗҫ. Ун пек чӗлхе тӗнчере пӗрре ҫеҫ. Ачасене те, пире те питӗ-питӗ килӗшрӗ. Чӑннипех те ҫак пысӑк ӗҫе тӑвакансене, пуян чӑваш чунлӑ ҫынсене, пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ, ҫирӗп вӑй-халлӑ, ҫивӗч ӑс-хакӑллӑ ҫынсене тем пысӑкӑш тав. Чӑнах та малашне те ҫакӑн пек фильмсем тухасса шанса тӑратпӑр. Чӑнах та вӗсем мӗншӗн тесессӗн кирлӗ. Пысӑк тав сире.